Regardez le petit qui comido. Pidodo, petit Pikachu. Donc il s'appelle Pikachu. Pikachu. Dites-moi, regardez. Attends. Oui, oui. C'est Pikachu. C'est Pikachu. Attention, il y a le soleil qui va sur lui. Chut, maintenant il va dormir. Moi et mon chien Pikachu. Comme il ronfle. Attendez. Pika. C'est bon, au revoir.